Lok Sabha laga seventh aro antim bhag karne nominations file kuria tu aji sam ses hoise. Election Commission pra 90% opor complaints khan tu resolve kuri dise. Rokhai rakhia dangor issues khan tu khali Congress aro BJP majoti thaki ase. Chief Minister Neiphiu Rio pra nutun appoint kuria officials aro organizations logoti Chumukedima te log kurise aro Home Ministry pra thokabaji kuria khan opor sorkar officials nishina banai kena dhamki dia aro joborjosti toka poisa uthai thakia opor hoshiar janai dise. Etia pura khobor. Senior BJP leader aro Prime Minister Narendra Modi pra tai laga nominations tu Varanasi constituency pra narukhi kena tisra bar term karne aji file kurise. Congress candidate Ajay Rai, jun opposition INDI Alliance joint nominee ase, tai pra Modi khilaf hi contest kuri ase. Lok Sabha polls laga seventh aro antim bhag karone nomination file kura tu bi aji ses hoise. Etu bhag te satta states aro ekta union territory te elections tu 57 Lok Sabha seats te rakhibole ase. Uttar Pradesh aro Punjab te 13 13 seats, West Bengal te nota seats, Bihar laga atta, Odisha laga choita, Himachal Pradesh te charta seats, Jharkhand te tinta seats aro Union Territory Chandigarh te ekta seat te seventh aro antim bhag te polls hobole ase. Nominations laga scrutiny tu ahia kali rakhibole ase. Candidature wapas hatai lobole karne antim din tu ahia Sukurbar ase. Seventh aro antim bhag karone voting tu June mohina 1 tarik te rakhibole ase. Lok Sabha laga fourth phase jun tu jua kali rakhise. Etu te voter ahia tu 67.71% record kurise. Election Commission pra koise ki Model Code of Conduct lagai rakhia pasoti 90% opor complaint khan tu etu pra dispose kuri dise aro khali Congress aro BJP chari kena dusra political parties pra kuno dangor complaint rokhai rakhia nai. Ekta statement te aji Commission pra koise ki 425 dangor complaint khan tu alag alag parties aro candidates pra file kurise. Etu khan pra 400 cases khan uthai loise, nohole dispose kuri dise. ECI pra koise ki Congress pra 170 complaint file kurise aro BJP pra 95 aro dusra party khan pra 160 complaint file kurise. Commission pra koise ki Congress aro BJP pra ekjon ekjon opor kisuman complaint khan tu Model Code of Conduct namania khan tu rokhai rakhi ase. Agot somoi te Commission pra individual leaders jon khan pra MCC mania nai, tai khan logoti notice khan dise. Chief Minister Neiphiu Rio pra educational institutions aro organizations laga notun appoint kuria officials logoti aji Chumukedima te alag alag meeting khan rakhise. Tai pra Colonel Arvind Nautiyal, notun principal, Sainik School Pongla logoti bi log kurise. Rio pra asha janai dise ki tai laga dhun experience aro gyan thakia leadership niche te school tu bishi kamyab hobo. Professor Dr. A Ilaya Perumal, notun director NIT Nagaland Chumukedima pra bi Chief Minister logoti log kurise. Rio pra kamyab tenure hobole wish kuri dise aro institute bishi kamyab hoi kena naujawan khan logoti sobse taza skill enhancement program logoti hikai dibole bi wish kuri dise. Representative khan Western Chakhesang Hoho aro Naga Council Dimapur pra Chief Minister logoti log kurise. Rio pra koise ki etu organizations logoti alag alag meeting rakhi kena nijor nijor jaga te welfare, shanti aro unnoti logot juria mamla khan te kotha kurise. Home Ministry pra manu khan logoti advice di kena thokabaji kuria khan pra police, Central Bureau of Investigation, Narcotics Department, Reserve Bank of India, Enforcement Directorate aro dusra law enforcement agencies laga officials hisab bi banai thakia opor hushiar janai dise. Ministry pra koise ki bishi complaint khan tu National Cyber Crime Reporting Portal te dhamki dia, blackmail, joborjosti toka poisa uthai thakia aro sorkar officials hisab bi banai kena cyber criminals pra digital arrest kuria khan report kuri thaki ase. Kunuba somoi te eko suspect nakuria victims khan digital arrest kuri kena thokabaji kuria khan pra mangya tu nadia tak Skype yani dusra video conferencing platforms te visually dhori rakhi ase. Thokabaji kuria khan pra police stations aro sorkar office nishina studios banai kena uniform pindi kena asli nishina dikhai ase. Ministry pra koise ki etu tu organized online economic crime ase aro Simuna Pahar pra crime syndicate cholai rakhi ase bili hunise. Ministry pra manu khan logoti ghatna te luki luki cyber crime helpline number 1930 te yani www.cybercrime.gov.in te modot karne report kuribole advice dise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra huni bole paribo. Nagaland Forest Management Project niche te Divisional Management Unit Wokha pra etu laga annual review meeting tu aji Wokha te rakhise. Senior scientist aru head ICAR Krishi Vigyan Kendra Dr. Sandeep Deshmukh pra integrated farming system laga labh khan janai dise aru sustainable adat pra jhum land jodam kuri rakhibole bi dorkar janaise. Tai pra nutritional deficiencies logote samna kuribole koise aru kheti kuria khan laga livelihoods uthai dibole KVK aru Forest Department majote mila jura rakhibole bi koise. Program pra Japan International Cooperation Agency, JICA, project activities te etu porhai joa kamyab kisa khan aru livelihood initiative laga overview tu bi dise. Wokha te 14 bosti khan laga council members logote dukh dikdari aru milai kena kam kuribole khan te kotha kurise. Government Higher Secondary School Kiphire pra HSLC aru HSSLC candidates karne felicitation program rakhise. Principal YP Singh pra students logote tai khan pra bishi dorkar jaga punja laga janai dise. Tai khan logote nijor faisla khan bhal pra aru hushiar pra banabole bi tai pra koise. Principal pra koise, mehenet aru dukh nohoi kena agi jabole na paribo aru tai khan logote nijor rasta te na kamyab hoile bi alchi nohobole mon uthai dise. Prizes aru certificates khan tu academic excellence aru attendance performance te dhori kena dise. Nagpur Government Law College pra Kohima Law College te aji interaction tu rakhise. Theme te panchta professors milai kena law students logote legal education tu hikai dise. Kohima te teaching faculty pra bi Naga customary laws aru state practices khan aru judicial system te etu laga kam khan tu janai dise. Assistant Professor Kezhokhoto Savi pra team logote dhanyabad dise aru exchange studies laga project rakhibole mon uthai dise, jontu pra students aru college karne labh hobole ase. Assam Rifles pra Meri Life campaign tu Government Higher Secondary School Peren te jua kali joga kurise. Program pra students logote Meri Life movement laga bhabana tu hikai dibole ase. Jontu pra manu khan pro planet people bodli te bodli kuribole bhabana ase. Students khan logote conservation, moderation aru environment bachai rakhibole jibon rasta khan adopt kuribole dorkar janaise. Students khan pra nijor hutai jibon te bodli khan banai kena environment bachai dibole aru nijor sathi, parivar aru dusra khan logote bi environment friendly adat khan laga dorkar janai dibole karne kosam loise. Aru Nagaland Public Service Commission pra Combined Technical Services Examination, CTSE, 2024 karne agote March 28 tarik advertisement ulai dia opor bodli kuria janai dise. Etu logot juria te Agriculture Department niche te Agriculture Officers laga duita post milai dia, Fisheries aru Aquatic Resources Department niche te Fishery Inspector laga satta post aru Directorate of Prisons niche te Pharmacist laga ekta post khan milai dise. Candidates jon khan pra agote Agri Inspector, Fishery Inspector aru Pharmacist laga post karne apply kuri loise. Tai khan logote NPSC portal npsc.nagaland.gov.in pra 17th May din 12 baje agote update kuribole janai dise. One time registration tu 15th May din 12 baji pra 17th May 2024 din 12 baji tak active thakibole ase. NPSC pra janai dise ki Water Resources Department niche te SDO, Agri nohole Civil Engineering laga ekta post tu hatai dise aru Food Safety Officer Grade 1 tu Food Safety Officer Class 2 gazetted hisab refer kuribole koi dise.